This part is one of my favorite parts in the Kabbalat Shabbat prayer. The community typically joins. So this is like the departing passage, if you will, of the Chazanut before Lecha Dodi and the rest of the singing that's going on. So this is kind of my favorite passage. It is a part from Karlebach, from Rabbi Shlomo Karlebach. It was performed to perfection by him. And this is a more cantorial version of that. So here it goes. Moshe Aaron bechona Ushmuel bekorei shemo Korim el Adonai Vehu yaneh B'amud ha'anan ידבר עליהם, שמעו עדותיו, וחוק נתן לעמו, אדוני אלוהינו, אתה ענית, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם, רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד. שבת שלום.